Moni ndine Jack. Nde lero tukupita dziko la Angola. Kwa Angola sitinapiteko. Akuti ndi dziko loti kuli oil, kuliso ma diamonds. Koma ngakhale kuli chuma choncho, ndi dziko loti kwakhala nkhondo kangapo ndithu, ndi pafupi kuseri kwa Zambia, mene mukuonera pa mapupo. Koma ndi dziko loti pa crime index ya pa dziko lapasi mu Africa ili number 5 pa maiko opsa kwambiri mu Africa. Number 1 kukhala South Africa. Ndi akuti kuchuluka Cuba, kuchuluka azifwamba kwambiri kwa Angola iti. Koma ndi dziko lonera kuti kuli waterfall yawo yokongola kwambiri yoti akuti ndi number 2 yaikulu pa mu dziko la number 2 yaikulu mu continent ya Africa. Ndiye nkhani yathu iyambira ku USA. Tagwirani chakumwa tenti chenze. Bambo mukumona apayo dzina lake ndi Bo Schroyer. Bo anali ochokera ku USA. Anali okwatira ndipo anali mbusa. Chachi chawocho mpingo wawo ku USA akuti dzina lake amauti Sim USA ndi katanthauzo lake loseya. Ndi muchachi chawocho asanayambe kuyamba za ubusa akuti poyamba anali mpolisi, anasiya za upolisi, anasanduka estate agent, kena kwatasiya u estate agent ho pamene anayamba kupanga za ubusa. Bo anakwatira mayi uyu amene anali mayi busa wake dzina lake Jackie Schroyer. Ndipo pamodzi anali ndi ana 5. Anthuwa mu 2021 akuti mene matha nthawi ya COVID ija mpingo wawo unatumiza ku Angola kuti apite akatumikire akalalikire ku Angola. Adzikalalikira anthu achinyamata kufuna kuwapasa kwathandiza kuti alandire chipulumutso. Ndi ananyamuka ndi banja lonse. Bo mkazi wake Jackie ndi ana awo 5 ananyamuka kukakhala ku Angola. Akuti madera ake soyena ambiri ndionera kuti kopanda magetsi chani, koma iwo analibe nazo vuto amadziwa kuti apitira ku mission akhala dzaka dzingapo kena kwazitani azibwerera. Koma chifukwa cha mmene kulili kuopsa ku Angola anawapatsa ma bodyguard. Anali ndi bodyguard wina dzina lake anali Bernardino Elias wa zaka 24, ndi analinso ndi driver wa zaka 23. Analiso ndi munthu wina anthu oti amagwirira ntchito eti ena oti ma bodyguard, koma anali anyamata ama 20 chakuti ma early 20s omwe amagwirira ntchito. Nde apezeka kuti akukhala kumeneko akugwira ntchito yawoyo ati anthu amankonda kwambiri. Bo amalalikira ana chani amaphunzitsanso. Akhalako kuchoka 2021 mpaka na 2024. Mu Oktoba anapezeka kuti ananyamuka amachokapo. Ndi ananyamuka anthu angapo anali Bo, Jackie ndi bodyguard plus anthu ena awiri aja, driver, bodyguard ndi munthu wina wachitatu amene onsewo amagwirira ntchito anyamatawo. Ananyamuka nawo limodzi. Kumene amapitako anapezeka kuti anayima pa njira pena pake pachire. Driver uja amanena kuti gamoto ikuoneka kuti atani yaonongeka pali vuto, ndi anakayima pambali. Bo uja ali tioneni kuti chavuta nchani. Nthawi yomweyo Jackie kunena kuti chani ndifuna ndikakodze kayi. Ndati ananyamuka kupita pambali pakachire pena pake kuti akakodza kayi. Mbuyo muno kupezeka kunena kuti anthu aja ampanga ataki Bo, ambayabaya ndi mpeni amupha. Ndi anayitanidwa apolisi. Atabwera apolisi kuyesera kumuyankhula ndani, kumuyankhula Jackie uja kuti anali akungolira akuvulira pamene paja mwamuna wanga waphedwa achani. Nde nangasi iye anali konko eti machaza ananena kuti analipo kakodza zinayi zoti waphedwa. Ndi nkhani inatchuka nsanga kuti pastor wa ku USA uja wachitidwa chifwamba kutiko wachitidwa chifwamba ku Angola. Ende amene amuchita chifwamba watani athawa. Nde apolisi akuyang'anayang'ana anaona mene sininalireti magazi chani, komanso anapezapo mpeni. Mpeni umene anawupezawo unali kuti ndi wa ku USA. Ende atafufuza ndine kuti opangidwa ku USA unali mpeni unena kuti Bo unali mpeni kuti unali wa Bo, ndipo Bo anampasa ndani, anampasa Elias uja kuti apoti ndiwe bodyguard uziyendanso ndi mpeniwu. Koma mpeniwu unasonyeza kuti ndi umene unagwiritsa ntchito kumupha Bo. Nde nkhani yake inaoneka ina yake. Ndi anayesera kuyamba kumfunsa mafunso kwambiri ndani Jackie uja. Mene natchukira nkhaniyo Angola inaoneka dziko loyipa kwambiri, kunena kuti koma dziko loyipa mpaka kupha pastor. Ndi nthawi yomwe amaphedwa Bo inali nthawi yonena kuti wamaliza mission yake akubwerera kutiko ku USA ndi ana ake ndi banja lake. Angotsala pang'ono kuti adzinyamuka pamene munthu akatani akukaphedwa. Kunena kuti bwanji samangomusiya anthu onena kuti amangwirira ntchito akudziwa kuti munthu afuna adzibwerera koma akumbaya akumupha. Komanso
I think anambo kazo tinanga chifukwa chani anthu angomupha iyeyo nkumusiya mkazi wake knowing kunena kuti anali chapomwepo pafupi. Nde nkhani yake as much as inapezeka kuti panatha mwina 1 week kuti atchuka kuti apasta aphedwa ku Angola, anthu okuda, anthu achifwamba, anthu oyipa chani nkhani inatembenuka msangasanga. Mosakhalitsa anapezeka kuti achaki achatani amangidwa, amayibusa. Anthu amayibusa amangidwa bwanji kupezeka kuti chifukwa chake china choti chani main suspect anasanduka iyeyo pa milandu yonseyo. Apolisi atafufuza bwinobwino nkhani yake simagwira ayi, kunena kuti iyeyo anapita wakakodza pa Tchire kusiya mbuyo muno amuna ake nkuphedwa, omupha nkukhala anthu onena kuti akuwagwirira iwo ntchito. Kwafufuza anthu atatu aja kuyambira bodyguard, driver ndi munthu wachitatuyo, anapeza kuti anali anthu onena kuti onse anali ndi ma criminal records. Anali anthu kuti anamangidwapo kangapo konse, ena azifwamba, ena kuba, ena kutani zimbiti zake zoyipa choncho. Ndezi mazadabwisa kuti tsono iwo amalemba ntchito anthu otero wa bwanji. Komanso atafufuza wambiri anapeza kuti chani amayibusa anali akupanga chibwezi ndi Bernardino Elias bodyguard uja wa zaka 24, pamene apastawo amayibusa anali zaka 44. Ndemene nthawi inafika yone kuti adzibwerera ku USA, amayibusa samafuna kubwerera nawo, amafuna kuti akhale komwe. Nde anachita approach anthuwa azibambo ato kunena kuti ingomuphani ndani, ingomuphani Bo. Cholinga chake chenicheni sichinadziwike, kunena kuti cholinga chake kunafuna kuti akhale konko apitirize ubwenziwo ndi mnyamatayo. Chimene chodabwisa akuti paperekedwa umboni kuti mayibusawo anachita kutengana ndi achifwambawo kupita kukasakasaka malo oti akamphere mbusawo amakasankha ndi mkazi wakeyo. Apezeka kuti anthu awiri agwidwa, Bernardino Eliasyo ndi driver uja agwidwa, azibambo awiriwo. Mmodzi wachitatu uja wathawa sanampeze, akadamusakasakabe. Koma main suspect akuti mastermind wazonsezo anali mayibusa, kunena kuti mwabambowa abusawo. Nde anawaphadi komanso akuti anawalipira anthu wa $50,000 kuti apange chiwembu chimene chocho. Nde milandu ikupitirirabe ku Angola. Boma ndi khoti la Angola likumuzenga mulandu Jaki ndi anthu azibambo awiri agwidwawo, wachitatu akusakidwa. Koma nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, thupi silinapitebe panopo kuchoka ku Angola kumabwerera ku USA labo moti atsegula GoFundMe kuti thupi libwerere. Akanadziwa ndani kuti mayibusa angapange orchestrate chiwembu choopsa ngati chimene chipamamuna wake, kuti divorce idala kwa chani kungopanga divorce nkunsiya munthu, koma kufika pompanga chiwembu. Nde imene ndi nkhani yomwe ili mkamwa ku Angola ndi ku USA, komanso yachita kachi attention ya anthu kwambiri kuti anthu linda azibusa amayima paguwa kumalalikira za ubwino ndi chikondi, ndi amene akakhala kupanga chiwembu choncho kuvulazana moopsa choncho. Imeneyo ndi nkhani ya ku Angola ndi mapasta Bo ndi mkazi wake. Zikomo kwambiri.